Pinila so protest bang nilitum ke phapon bangke Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen Lumbajong Block Congress Committee sige pinelo. So laso abosu bang nitum actually JJM against nilitum ke protest JJM puge Jal Jeevan Mission central government ahin pen scheme juntu alang tuma tag bangke har ghar jal po ase ahem ton tinta langlong nang ji kijuna langlong nang ji po scheme kinu non nilitum ke theklong ke laso lang ke tap bangke dolo kisumana dim bangke kintu alang bangke nonanta junlong lepin lang adim si onguna laso puthaksi litum bangke public awareness ta ke banji phan pen government pen accountability ta ke NG phan ja alang tum laso scheme pen alang tum scheme ma paisa an alang tum nasi papa khoros lo ba nasi pinelo je non bangke lang puge nahok ta lele angke incomplete projects ta dopik kintu halahai an bangke bilanta withdrawal si ong munaklo pen nitum along ke lasona dim na theklong jot alang tum water supply scheme dim si alang tum bangke ako overlapping kori si alang tum bangke ako JJM scheme bonai to dara dim ta do so nilitum ki pujining hang bangke la JJM bangke scheme juntok central government ke pen ke bonai bangke la ke total scam alang tum la poisa chopang limji atovar si chobona la so scheme ke la sinilitum congress ahin pen ke contractors tum phanda ki puji ning hang contractors tum ta do bill kelong letum ta do nang litum ta apor lo nang litum ta chu ulai no nang litum ta hong nang bar no pen la so government na against nang litum ta ki pupang cheng nang po kalta nang litum che paduk pen la junto nang litum poisa non chingthang lok lo la bang ke nang litum long le lo non CM ke hai ke non patumi hat sini tum kar julong non bang ke alang ke bill alam pen bate appointment alam pen ke ni long bang ri no pusi alang bang phan ki puta ho so la junto non bill long poisa chingthang lok la an bang ke monituma hard earned poisa ang se la so accountability ba la so ki PG daitto ke alang parlo la si nilitum mahin pen ke CM phanta nilitum condemn lo plus la so scheme phan koson ma alang tum koson si ako rat tum phan poisa bang sobke pale thekji plus la lang bang ta what drinking water which is a basic necessity la ta ki PG phan se nilitum mahin pen ke kipulo nali ki pupa ke la bill bang pipi si pu matidi la so bill ki pipi bang ke da Karbi Anglong choma mate asam ang ton ang samchot kalilo JJM scheme ke all over India si a big failure nilitum kadu kabeta everywhere nang litum lang tam na Karbi Anglong ke is just a small district ang ton all over India si JJM has been a failure so we need accountability from the central government plus Ladakh Karbi Anglong ke because la so scheme bang ke non council long si bang pot council benta accountability nitum nangji nanti alang itu la so je mas kimbang 2.0 claim po pusi alang itu ingje pon 2.0 is just another alang tum ako poisa chopang limji phan another scheme ke ulai ancholo ako bang lipo ako isiba tak tak lo 1.0 long people lo patang te that 1.0 long ta poisa ke bang olo bang we ke kali ke hala so ta claim pa me puson te non lang long eji কিন্তু hala so ta claim kle data join se non mang ke alang tum mang ke ako another mane excuse pilo je 2.0 ban lipo ang ke ako isiba tak tak lipo ako pinila sa program itum district congress pen ken la so Jal Jeevan Mission la so puthak government tum along hawa along la tum la so kam ke claim pon along pen ke chok che ba ke le dim do ke tang te dim do la si la so puthak munitum radatum aning kang samse dopik la pen la so ke claim tum seta alang litum seta tangka maha ke long le ta do akam claim det phi seta tangka maha long le la pen ke claim tum seta akam ke patang te dopik la si la so puthak ni tum district congress hoi pen along block along ni tum la so protest lo la si non dak Lumbayong block pen ta ni tum district congress pen district mohila tum pen pendak youth congress la pen NSUI tum anta la dak cerapet pen pini la so program ni tum pacun ponia pansi ni tum la so asai and pon lo la si la so program ni tum ke en pot la ke government tum pacini nang ye la so alang li tum ke claim ko anu ma ke claim la dak
ke chok chi an sita alang tum je la so kam pachun pon thegi la pen la rata tum han la so akam malong alang ke long le tum an sita ke long thegi la pen mat ma ke chun chi tum an pachun chi kam pachun chi tum an phan tum ke asia action and ponangi pusi ni tum district congress ta pen district mohila hoi pen sita ni tum la so lam pachini lo la pen long tum han la si chuning ni thulo la pan sini lam pang to